50, parem pökk ja teravasak 6 plus, parem, läheb pökkil 6 minus, ülipikk, lõpp kinni. Vasak 6, 50, vasak pökk välja, 50, vasak 6 plus. 70, nukk vasakuga, 70, parem 5 minus, seest. Parem 6 miinus, kiire, ei lõika. 120, nukk parem 6 plus, 150, vasak 6 plus kinni, 40, vasak 4 miinus, ei lõika. 60, vasak plätt ja parem 6, pikk. 30, keerab, parem 5 plus kinni sisse ja vasak 4 seest kitsas. Lüüke parem, tera vasak 5, pall, 60, parem 6 sisse ja vasak 4 miinus. Ja parem 6 miinus pikk, 100, parem 6 miinus äkki 4, 20, keerab, parem 4 kinni seest. Ja vasak 4 plus, parem plätt, 40, parem 4, pikk, 80, tera parem 6 plus, nukk, 20, vasak 6 plus, väga pikk, kinni, 60, vasak 5, kinni, parem 5 plus, pikk, kinni, sisse, vasak 4, kinni, ja tera parem 4 plus, kinni, vasak pätt, 180, väike nukk ja vasak 6 plus pikk seest, 80, parem 5 minus kinni, kitsas ei lõika, 50, parem 6 seest maha, 30, parem pätt, 60, parem 6 üli pikk lõpp seest, 80, nukk paremaga ja vasak 6 pikk kinni. Ja parem 6 miinus täitsa seest, 60, parem 6 plus nukk, 50, parem 6 plus nukkiga sisse ja vasak 6, väga pikk välja, 30, tera vasak 6, 30, vasak 6, 40, nukk, 100, vasak 6, pikk kinni sisse ja parem 6 miinus, pikk seest, 20, parem 6 miinus kiire, 40 nukk paremaga sisse, 20 vasak 5 plus, 50 vasak plätt pikk, 80 parem, 80 meetrit läheb 5 plus väga pikk kinni, 20 vasak 5 miinus ülipikk lahti, 180 parem 2 plus maha seest, 120 parem, läheb 4 seest ja vasak 6, 50, vasak 5 plus kinni seest ja parem 5 miinus kinni, 70, tera parem 6 plus, 20 nukk, 70, lühike vasak läheb 3 miinus kinni. 80, nukk, parem 6 miinus sisse seest, 30, lühike vasak 3 kinni, kohe, parem 3 miinus seest, kori, 20, nukk leit, vasak 3 miinus kinni, 50, parem plätt, 20, nukk, tera parem 3 seest, ja vasak 5 plus pikk kinni, nukk, 50, parem plätt, ja tera vasak 6 plus, parem, läheb nukkil 6 miinus, ülipikk, lõpp kinni. Vasak 6, 50, vasak plätt välja, 50, vasak 6 plus, väga pikk, 100, parem plätt, väga pikk, ja vasak 6 plus, pikk, 100, nukkil, tera parem 6 miinus, kiire, 50, vasak 6 plus, pikk välja, 40, vasak 6 kinni, 20, parem 5 plus kinni kitsas, 180, vasak plätt, 200, väike nukk, 180, mets vasak.
80. Takistus vasakkoon. 2 miinus. 300. Parem 6 miinus. Kiire. Täitsa seest. 30. Vasak plätt pikk ei lõika. Ja parem 6 plus seest. 120. Parem 6 miinus. Kiire seest. 60. Vasak plätt väga pikk nukiga. 50. Parem plätt. Nukk 20. Seo vasak 5 nukiga kinni sisse. 30. Parem 4 miinus. Kinni kitsad. Sorry, ühe kohe natuke eemaga.